Wĩngame tɩ sẽn da looge tõnd da goma Amir bun Fuhaira yelle, sahaba sẽn paam sɩbgre Wẽnnaam dĩinã poorẽ, tɩ sababã me yaa wala beelaoongã a kõse tɩ Wẽnd yaa ye la a bas rʋbsa la a bas lagm n taara yaa wã la sabab n kɩt tɩ paam sɩbgrã kõ to-to tõnd sẽn gom tɩ looga rel tõnd da yãlsa Amir bun Fuhaira zugu, hal n da wilg neda sẽn wa maan kaalem tɩ boond tɩ Bi'ru Ma'una, tɩ kaalmã me mikame mosã tɩ yaa kaalem sẽn sidgd ãdem-biig yĩnga ne wala alhaka a kũumã alhaala bala yaa sẽn yãk tɩ kẽng n tog n wilg neb Wẽnnaam dĩinã tɩ neb tek n yek mosã tɩ way lebg zabre hal tɩ b kell n kʋ sahab wʋsg fãa. La tõnd da yeelame tɩ koa Amir bun Fuhaira tɩ la kaalmã logr poore tɩ b wa n bao neda kũumã n pa yã ye, tɩ vẽenem me wa kõ vẽenem tɩ yaa malɛk rãmb n loosne yaool yaa sʋʋme la sẽn kõsa bõ rẽnd wã n kɩt mosã tɩ tõnd yeele yaa wala sahaba sãnda me sẽn lagm n maan kaalem zab laasẽ la b gom goam n wilgi tɩ bãmba paama tɩlgr Wẽnnaam nengẽ n na n kẽ arzẽna. Tõnd da pa yeelame tɩ yaa Jabbar n dag n da yɩ sabab n yãka Amir bun Fuhaira yõora wa sẽn leb n le kʋ sahabga ye, hal tɩ sahabga tɩ fustu wallah moẽnda ne Wẽnnaam n paama tɩlgre, n paama tɩlgre hata sok tɩ b ye tɩ tɩlgrã maana yaa arzẽn la a ke mo tɩ sabab dẽ ne ninga meng sẽn kɔ kɩ b ning sẽn kõ a bãmba biibã fãa a wa n tuub n kẽ ne noongã. Bõ rẽnd yaa wã n kɩ tɩ tõnd yeele sãn get tõnd sẽn gom neb nins yella fãa yaa kũm-yiidu la tõnd da goma Hanzala yel me sẽn da looge bãmba fãa yaa kũm-yiidu. Tõnd moorã me gesg pʋgẽ bõ yaa wa kũm ya zu-beede yitame ned sã maan kaalem kũm zugu mam me tara na kẽnd n lagm n dɩkdẽ tɩ ya buud la ya yɩleme. Rẽnda buud la ya yɩleme bãmb nengẽ kũm wã yaa zu-beed mosã wã la ne mosã tɩ pa pʋʋsd wã tɩ tõnd me kell n da yel tɩ Wẽnd sakr poore dã sẽn gom wa ta be wa tɩ émission me maana yaa al islam wal mujtama yaa leelaoongã yell sẽn yaa sɩɩra wa la tõnd nin-buiidã yell ne tõnd vɩɩmã, tõnd vɩɩmã n tõe n dɩk n zãn lis-laoongã to-to n tõog n yĩ ne yõod wɩsgã pʋgẽ. Bõ relle kũmiu yelle ya tõnd gee sahaabsã wɩsg kõmo to-to maana kaalem kũmiu zugu sãn gee wala ba Omar bn Khatab yaa yẽ yɩ kũmiu wɛ bala yaa sẽn kõs la t'a maan kaalem sãn leb n ges Usman bin Affan kũmiu, Ali bin Abi Talib kũmiu, bɛd-bɛd sẽn yaa khulafa al arbaa menga yaa Abubakar bal n gãand n ki Wẽnnaam nin kũum n kella fãa gil kɛpɩ yaa kũmid yaa sʋʋga yaa kãnde zẽngã bare. Rẽnd sahab zãmda me maana kaalem ne Yerusalem n ket n vʋɩ tɩ wɩsgã fãa yɩ kũmiu la b n ki wa bõa na n ges sahab bal bil pʋr yel meng tɩ sahabsã menga sã nabi Yerusalem da vʋɩ wakat ninga mak la Madina fatra rãmba yiiba nabiyaam vɩɩmã tɛka n ki kũmiu wa yɩr n ki me baa sabab bãmba sõor n dat n yɩɩd wa bõa fãa gil kɛp ya bõe ya Wẽnnaam dĩinã bõa la tõnd yãta baa Qur'ana pʋgã Wẽnnaam yeelame wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir ya nebã n kẽngã na n tog zab sõng Wẽnnaam dĩinã tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ sãnda pa zab laagẽ wã sãnda lebg wã la Wẽnnaam kõt kiba y mosã tɩ b n kẽng baa be sãnda Wẽnd sẽn sɩd pidsa a nia wã la a raaba bala yẽ me la maana nia n dat n tog n pa be bala yã sahaba sãnda n mi yi b zaka rãmb yãab n ta sẽngã yĩnga n bas n maand b doog tɩ Wẽnna lebg y laafɩ tɩ nina be tɩ Wẽnna la lebg maam laafɩ yẽ meng rat n paa zab laagẽ wã kɔa n paam yɩ kaseta sõnga Wẽnnaam dĩin n pa be tɩ neb sãnda me lebg n le Wẽnd vɩɩmã neb sãnda tɩ b pa pa ye la Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb me lebg kolda yĩndaare a tog n na ye wa tɩ bãmb me yɩ n kẽnge bon rẽnd wã fãa gil kɛb yaa wa bãmb mengã raaba ya fo me yõorã sã na n deeb yaa Wẽnnaam dĩinã la b raaba la kũumã mengã n yɩ na kẽnd ninga pa pak bãmbe yaa sʋʋ wo wa yaa soab fãa gil kɛb kɔa bon rẽnd tõnd fasemda yel-kãensã n na n taa pʋgẽ tɩ kũmiu pa zu-beede bal kũmiu menga leelaoongã kõntame n na b naagla sohada neb sẽn ki tɩ b na n paama wala ned sẽn ki zab laagã yel-sõmde neb kũumã alhaala bala sã n gese rẽn kɩ tɩ hadis waame nabiyaamã alayhi salatu wasalam kõ meenem tɩ hadis n malge t'a Abu Huraira yeele tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋm yeelame tɩ ashuhadau khamsatun bon la na yã Imam Nawawi rãmb wilgame tɩ nabi sallam yãk sõor pa laysa lil hasr baa n na n guugba tɩ yaa bãmba bala shuhada bala riwaya tɩ watame n yeele ashuhadau saba b yaa yopoe la pa yetɩ yaa n na n gug ye ya min baaba n tʋʋl n mi n yaa vẽenega la b n dɩk n togsa bala sãn pa rẽ bee neda n na n ki ya shahide tɩ pa tũnu sẽn tõnd na n togse bõ tɩ nabi sallam yaool yeel mosã almat'un bõ neda sẽn ki ne wala kolera bãaga wala coronavirus lislaam sã n maan kaalem bakãngã zug t'a maana sugr n dɩk yeelame bas tɩ Wẽnnaam kolgo a paamda yel-sõmde a pʋgẽ le n paase almabtun ned sẽn na n ki ne pʋ-zabre pʋ-zabr n loaga t'a maan kaalem riwaya tɩ waam tɩ nabi sallam yeelame walmar'atu bijumai. La a yeelame tɩ wala pagame n na n tar wa pʋga tɩ Wẽnnaam bomo sã tɩ tõe tɩ biiga kii pʋgẽ tɩ tũ ne pagã meng yõore. Maa pagã sẽn na n kell n kʋm rogem n maan kaalem bala bãmba fãa gikɛ paamda soada a yel-sõmde n le paasd me yaa b yeel wal gariq, koom ned n na koom n na n dɩneda bõn t'a ki yẽ me na n paama yel-sõm kãnga. N le paasd me yaa neb n yeelame wa sahibu maada hadmin wa neda roog n loe n labe maa lalga n loe n laba ka wa hadise moẽm wɩsg yeelame tɩ kẽeda gom-kãngã pʋga hal n tʋg n ta mobil n na n põd ned sor zugu ya wotone leb n tʋg n tak wala b sẽn na n kõ ne ne sʋʋga. Donc yɛl n yaa soe zut yɛl yaa asɩla yel bɛd-bɛd-bɛda hadise moẽ me lame tɩ wã fãa kẽeda be kɔa. Bon, na ye tʋg n paase leb n gomame la ned maan kaalem tɩ yaa zab laag la maan kaalem wã na n sõng Wẽnnaam diinã maan kaalem yã wã yaa sẽn gom yɛla nu la yãmb na yaa hadiidame taab wa tɩ man qutila duna malihi fa huwa shahid. Ne ba yãng ned yõora yẽ menga defanda menga arzɛk la b la tɩ wẽga t'a defanda meng t'a yõora pa t'a yaa shahide leb yaoor sãn dat n yãk fo menga yõore fo defanda f menga na n põsg n da kiye tɩ ned ning n dat fo n baas maan kaalem fo yaa shahide f sã n dat n wẽg fo wala pag wɛɛngẽ to ned pãng n kell maan kaalem fo yaa shahid. Bon, ned wã fãa gil kɛpɩ ya kũmiid ya laangoma a fãa ya kũmiidu sãn pa wala pʋ-zabrã wẽnd sã wã yaa bon mi tɩ bõndo koom n dɩ neda yẽ bon maana maa pẽe ne kũmi wĩida bon lalga n loe n lab ne t'a maan kaalem yẽ me ya kũmi wu sor zug neda sẽn na n maan azɩna n ki ya kũmi wu sʋʋg n kõ neda kũmi wu bon ned wã fãa gil kɛp n lagm n sõsa ya kũmiid yɛla ned n defanda menga t'a yõor pa kũmi wu maa t'a defanda wã fãa ya kũmiidu la a fãa gil kɛp Nabi sallam naaga yẽ tɩ fãa ya suhada ya neba tɩ b paamda ned n ki zab laag n yel-sõmde baa tɩ sã n mikame tɩ pa na yɩ wa bãmba bala tʋʋm fãa yaa yãmb tʋʋmda na kẽnd beeme tõe yeelame tɩ yãmb tõe n naaga yel-sõmda wɛɛngẽ naada taab be la ãmba yɩɩd ning la darga ning Wẽnnaam maan tɩ be ka wã tõe wa yɩɩda taab la fãa be zaka yembre bala ned n kɩta mosã wala kũmi sẽn ki zab laag mosã bon yẽnda bʋʋdo a ne wala sẽn ki wala tõnd sẽn gom ne bãasã a différence wala dũni ka ya so ma la pʋʋse bala sã yaa sẽn ki zab laag wã la yẽ tɩ yẽ pa so ye pa sore pa pʋʋgre bãmba bʋgd la ne fudda bala kẽng tʋg n mum bala bãmb n ki ala ninga bãmb mikda ala n gãng alkiyom daare tɩ yaa kaset neb kɔa tɩ b sɩd pa yõ yaa paa Wẽnnaam diinã zugu la sẽn ki mosã tɩ yaa wala bãas sababa lila-yaoongã yeelame tɩ b soba la b ning b kasenga tɩ sã la pʋʋse hal n tʋg n tãk n na n pa tõe n so menga bãngdbã sã n yeela meng tɩ b wẽ tɛɛma kũmã meng sã n sãam pa tõe n so bɩ b wẽ tɛɛma pa baa n dɩk n tʋg n solg tɩ wa baa kɔa b na n sogla soglg sẽn pidi hal n tʋg n tõng ned sẽn na n sãra meng n kʋ wala d sãn sãra meng n kʋ yaa dĩinã yeelame tɩ wãna neb nins yab lislaamba taoor dãmba tɩ nebã get bãmb wa bãmb da kẽng ye la baa lislaambã tara poorẽ tara neb n tõe n yãgs ne yel-kãnga bala a sã n kʋa meng yaa pa yeta lebga kibr wɛ la sã yaa lislaam n pʋʋsre tɩ get n na n pʋʋsa lame la kos Wẽnnaam n kõa la d rɩka n tʋg n solg bon rẽnd wã yaa hadiidame sẽn yaa vẽeneg kɔa ne kɩ tɩ yãmb sãn gesa Omar bn Khatab yaa a maan b n kõta t'a maan kaalmã yaa b soaalem wã ninga kãng wɛ sahabsã pʋʋsa lame dɩka mum wɛ Usman bin Affan yaa b sẽn koa wa yaa b soaalem wɛ rẽ menga yella n tʋg yɩl wẽnga pa wat ne zak me ye pa pʋʋr kʋʋr ye. Buuba baaba la nina meng tõe yaa lislaam sã t'a lislaoongã meng manege n t'a ned bãng ne dĩinã be ne yãmb misã wã woto t'a wa tʋg n paam kaalem tɩ yaa kũmiug zugu tɩ b kell n tʋma tʋʋm-kãngã wala gẽngã tõnd sã n sok taab n ges yaa bon tõnd gãnem neda sẽn ki ala a ninga yaa bugum biibi bɩa wãn wã la sẽn gãd woto wa la b tɩ tɩ na yɩla bõe tɩ b sã n bon yaa b n pa tʋgd n naagd zĩnig tɩ b tʋgd n naaga naam nebã yaade parce que tɩ bõe t'a na yɩla ra leb n wa yɩɩ t'a bulle wa yɩɩlame bon ned wã fãa yik bɩa bãmb sẽn mag tɩ kũmiuga a yaa zubeer la yaa wẽnga la sẽn ya woto sãn pa ra wala lislaoongã sẽn gãlga n kõnta tɩ ned sãn ki ala sẽn kãnga bala bõe kɩ tɩ lislaoongã ned sãn ki ala sẽn kãngã paam ned sõmde bala yɛl n da yɛla naase la a soaba sẽn pa paama pipi yãmb mim tɩ a zaka rãmb paama sũ-sãamã sẽn yaa lingri bala ned sẽn gãe bẽede a wat n taa wakat yãmb mi mimba t'a sẽn bẽedã soaba yẽ a pẽe ne kũumã kɔa bon yẽ kũum sã wa boone t'a zagr kell maana kaalem a pa yel sʋgem ned sẽn da wʋma a bãagã kɔa pa rẽ mi baa ning meng tẽ wa t'a a kad ninga t'a nebã meng sẽn ne wã a na n welg n bas dũni wala sõma ye bon rẽnd kɩtame tɩ ned sã n be n ki a yella yaa faaga nebã nengẽ yã wã yaa pibla kũmiu pa paam ne ned n ki wa kũmida pa paam ne leb n paas hadiim soaba ned sã n be yẽ me wakat ninga yẽ me tara wa a vɩɩmã zu-reese. Yẽ me sẽn ne t'a gã ka laafɩ la yẽ me pẽnega yaooga tõe n gɩlemda maneg kɔa, tõe n tuume me lebsame Wẽnnaam nengẽ. Sãn da tar sam, a tõe n yaoome. Neb hakɩ rãmb da bɩ a zugã tõe n togsame la kũmi ya wala sor a pa paam yẽ fãa tʋg ye. Bon, rẽnd wã fãa ragm yaa zu-loees sẽn lagm n be be tɩ yẽ kũumã na kẽer rãmb wã sẽn welg ne nebã taaba bãad me la mi tɩ yẽ me zũnugã yaafdem. Fo me yaa lislaam tɩ Wẽnnaam boto bɩ baaga baa bẽ yʋʋmã yʋʋmã t'a maan kaalem fo baaga zugã Wẽnnaam yaafda zũnug kũmi wã yaa kũ-ling ne pa paam yẽ fãa ye. Bon, wã n kɩl moa tɩ Wẽnd me rat n maneg yẽ me yella moa la yẽ me n ki ala a ning tɩ wã na n põsga wa bɩ yẽ me na Wẽnd boom tɩ yẽ me na n paame sõm sẽn wela kɔa yel-kãngã zugu. Bon, rẽnda tõnd sãn dɩka tɩ wa zu-beedo kũum pʋʋsg me yaool yaa fardo kifaya. Bon, Wẽnd maanam t'a yaa farila. Wẽnd sẽn dat tõnd yella n yol zaa la a maan t'a yaa fardo kifaya, yaa tʋʋm tɩ lislaambã sãn na sãn tab n tɩ b tʋma b yik n yãlsa yel-kãng kũumã zugu zunubã rok n baasd la nebã fãa sãn basɛ. Relle yã wã pʋgẽ tõnd sẽn dat n maan t'a pʋpel la d maan mabiisã pʋpel n tog yɩl wẽngã mosã yaa yãmb na n tɩ mik tɩ yaa lima a menga. Bala kũmida yaa kũmi pa be n pa tar limaam wã, yaa limaam meng, yaa misra limaam yẽ meng n togd n ta tɩ b tʋm kũumã tʋʋm kãngã t'a menga yaa kaset n yãge n yãage tõg mum kũumã sã n na n kõ yãmb vẽenem. Tõnd tara be karen-bi-taagã ye, a yeelame tɩ bɩ-pugl wa maan kaalem kɔa la yaa neb n yɛka yʋngõ n wẽga n kõsa n kõ yaa école bila, élève bila kɔa. Donc b n kɔa woto wa a biiga ba yaa lislaam n pʋʋs ne nebã misẽ wã, bɩ-puglã me ra yaa ned yaa lislaam pɔka. Bon, rẽ la tõnd ma biig yeelame tɩ yẽ sẽn kẽng n tʋg n ta wa yẽ mikame tɩ kũumã yẽ soka kũumã yelle la be tɩ no tɩ b na n kell n dɩka kũumã woto bala n kell n tʋg n mum woto tɩ yẽ yeelba yãmb sã n maan yã wã pa zem n ye. Bala yãmb na n monga neda yɛl wɩsgo la mam datame yaa tɩ y maan sugla y bao pʋgẽ tɩ b so kũumã la b ninga kaseng yaa tɩ d pʋʋsa yaa limaamã sãn yɛɛd pʋʋsga mam na n pʋʋsa la. A yeelame tɩ ned n da be beene wẽmba sok tɩ yẽ me rata tẽ sõng ne a soaba alahaala sʋʋrgame t'a fasamam kɔa la yẽ zaoã boole tɩ bii-sõngã fo yã wã wa yell yãmb fãa sẽn dog n mika woto bɩ basa boto fo rat n maan yel ninga yɩɩda fo. A yeelame tɩ yẽ yeelame tɩ sẽn bɩ rogl yella yẽ na n dɩka kũumã sogla responsabilité n wa yel ning fãa bɩ yɩ yẽ kɔa tɩ pa sake b sɩd rɩka biiga tʋg mum woto. Rẽnd yaa tõnd menga bãng ad kũum sogl. Nabiya salam yeelame haqul almuslim ala almuslimi khamsun riwaya wam sittun n yɛɛ pʋgẽ yaa kũumã sogla tajiizol janaza wã sãn ki bɩ yãmb sogla lilaangã n sãn tɩ b sogl sogla ninga n pʋʋsa n dɩka n tʋmum. Na yãmb gomda yaa sɩda nawa wa ye zugu pasa de parce que Cheikh Sanfo yel ning zuga yele hal ya yel ya tõnd menga vɩɩmã pʋgẽ la a be sõma rat tɩ yãmb me sã n tar bũmb tõnd paase modã n gom ninga pʋga parce que ned fãa ne yaa to yã pa yembre, donc la yaa yell tõnd fãa n vʋya. Donc yãmb tõnd tʋg bũmb ning pʋgẽ beene tɩ yaool kẽ taoore naam. Bon, donc sa ne mam tagsg wala bɩ mam sẽn ne bũmb ning moarã sẽn togsa moarã yẽ pa bas bũmba ye la bũmb be bal t'a yella sẽn sɩd segd tɩ tõnd lislaambã fãa segd yik n yals tɩ d baoos tɩɩm sẽn na tɩpa parce que ned tõe n tʋma zunub yãnga tɩ zunubã yẽ zunubo la wala moarã yeelame tɩ kũum pʋʋsg yaa bõe fardul kifaya kẽerb sãn tʋma ay nebã fãa zunubã roka bãmb zugẽ. Donc wilgame neb yɛng sãn pa tʋma tẽngã pʋgẽ bilgame t'a na n dog zunubã roga nebã fãa kɔa. Donc sã n mik tɩ tõnd sã n tõe n wa tar d kũum tɩ tõnd na n basa n pa pʋs t'a zunubã rog tõnd Burkina Faso lislaambã fãa gilli sõmbame tɩ tõnda lislaambã tõnd be zĩig ning fãa tɩ sã n wa yãag fãa bed ra zoe baa foe wala kũum ka yã wã pʋgã ned pa sog ne wã tɩ problème meng paam fo bes maana bala parce que mam meng gomda mam meng yãa buudo ned yembr n wa n maan wa mora yet luulga tõnd tẽngã pʋga raagã pʋga a neda meng a nebã fãa mim t'a pʋʋda baa mis ninga n pʋʋda bɩ la meng yẽ meng n nong n tɩʋd misrã pĩyã a rẽgd sã n maan fãa yẽ zaka rãmb yelgd pĩyã la sabab wa maane a dũni wã la Wẽnnaam pa mi ned sẽn pa mi Wẽnnaam kʋ rʋdga to-to ning la t'a sɩd wa yik n luud raagã pʋgẽ woto bãng tɩ wẽem kʋda wa tõnd limaambã fãa gilli fãa nebã fãa basa b tɩ bool wala tẽng soab rãmba la tɩ ba maan b rog mika la b kɛɛga lubi pa basd meng tɩ donc ne yaa mõrã ne yaa mõrã fãa tɩ boola ne n pa moẽmba tɩ ba maan rog mika ra woto bal la sẽn da pɩra pa bool la yaa woto bal kɔa la Wẽnnaam sõngame tɩ tõnd limaam bile b rãmb be yẽ me sɩd yaa limaam sẽn sɩd mashallah yẽ taa n bala t'a tɩ bãmb n na n sika bala yẽ taa n soga ye tɩ kɔg tɩ nebã me hey more gũus koe ay tɩ yẽ soga ba tɩ b wãaga bala ay tɩ b rɩka n tog n deglg wa tɩ bãmb kẽ n soa wa yiis daara meng maam n pʋʋs kũumã kɔa la me le. Sãn yaa nebã fasã wã sãn ba nebã n pa mi wa yaa sõmba me tɩ yã wã buud la tõnd segd n wi wɩsg n pʋʋsa n kos Wẽnd tɩ Wẽnnaam yaafa, parce que yã wã kii ne zunub tʋʋmde, donc a sẽn wẽga menga yõor yĩnga. Donc sasa kãngã tõnd lislaambã n segd n pʋʋs wɩsg la yã wã tɩ Wẽnnaam yaafa. Ay, sẽn tar rẽnda tɩ b gende a bãmba yaa bũmb nima tɩ b tall n tall. Ay, har dũnda maam me ket zĩm maam pʋsa limama me yãada sẽm n lʋg. Donc sã ne wa yel ka yã n tog n tõk wala pagba sẽn rog ges pagã menga segd n meng tɩ pag meng sã n kʋm rog me ki meng bɩ kõ kado. Nimbãaneg menga. Hal baa tɩ gouvernement meng segd n kõ la kado, parce que yaa tõnd Burkina yalgr yĩng la a sẽn wa tɩ yɩ tẽngã y paasg sabab yĩng n kɩta maan kaalem, parce que sãn ta tʋga biiga tõe n yɩ ministre, a tõe n yɩ président, a tõe n yɩ ra-kãagre, a tõe n yɩ bũmb fãa gill tẽngã pʋgẽ. La yẽ sẽn da rat wa paas tõnd dẽ wã la yẽ maan kaalmã. Rẽnd yaa wa a kii tõnd sor zug kɔ. Rẽ n kɩt rẽnd tõe n fasamame tɩ yaa rẽ meng yĩng n kɩt nabiyaam yɛta paasa sosda rãmbã pʋgẽ. La wala tõnd mikdame tɩ tõnd nengẽ pag sãn kʋm yẽ rog meng woto maan kaalem, sãn pa wogd ka sã wala village rãmbã yẽ kabr meng yaa toore pa lagm ka ba t'a bɩ yaa yel communauté modèle la kɔa. Donc zĩ-kãngã tõnd sẽn tar n na n tog nebã bala yaa tɩ fãa gill lagm tɩ baa fʋɩ. La yaa m dat me n paas yãmb sʋkrã yaa yella mengã sã na n ges yaa yella meng tagsa yɛɛne. Est ce que bon tõnd sẽn yetɩ d lagma sahab sã b kʋg zablaagẽ wã ninga pɛr pa n tikẽnda tẽeda la dalɩɩle n wilg tɩ kũum ne sã n ki wala hal kãng bũmb ning beede. Wala b ra wala la dɩk n tʋ naagɛ. La lagm nebã taabe. Ayi, pa yẽ soaba ye, yẽ soaba yaa yãmb sẽn da yɛla soaba tɩ yaa kisg bala b yetame tɩ sã n maan woto a buud yɩlemdame baa yĩndaar nanda mam da kẽnga village sẽn pa yɩt semaine mam waa sẽn pa yɩt rab tãt n be rab naasẽ, pa yɩl rab tãt n be rab naasẽ tɩ saag sẽn nindaar wã a rɩka pag ye woto yaa d ma bi-pɔk ne biiga. La pagã sɩd sẽn dɩkã koomã loogã ne hala yisaab n lab yã b yã wã b maaname tɩ bõe b tog n solga lame solg yʋʋd wa tõnd yet to-to ninga la b lebg n yet tɩ no sabab ning n ket yã wã me bõra tɩ parce que zag kãngã pʋga pag n da yaa pʋga n kẽng bulg n na n tũ yã koom n loe bulg wã n maan kaalem tɩ b rɩka yet tɩ b na n tog mun n solga solg yood woto tɩ nin-kẽem zĩnd be yet tã n ket tɩ dĩnã pa saka yẽ pa sake to sɩd yaa no-kɛɛm buudã pʋgã tɩ b yet nin-kẽemã kãngã bal yeelame zubed ning sẽn be pagã sola solg la wa ne a zakẽ wã b wa ne a zakẽ wã la b soa la b pʋʋs tɩ zubed sigmam la b d wala tɩ yaa yẽ soaba vũun la sẽn lebg n maan. Donc rẽnd wilgame bãmb neng bãmb getame tɩ yaa bõn-bãnd bala woto wã d segdame n zoe maana tɩ d zoe zãag lame kɔa la ba la yẽ pa sɩd kɔ yaa la bãmb maan la ket n maande accident maana daar fãa neb ket n bõta kʋʋra bon yaa wakat bula nan sa. A ba bũmb n na n sa ye yaa ned fãa kũum sabab bala tɩ Wẽnnaam me reglba tɩ yẽ la woto kɔa pa sokd nabiyaam sallallahu alaihi wasallam sãn tʋga tõnd tɩ wala koom la wã fãa gilla suhada. Wẽnnaam waoogã soabã wa morãnda tɩ bũmb ninga tɩ tõnd kisga soaba. Tõnd kisga soaba. Donc yella yaa au contraire la sẽn yetɩ yaa rog mik yɛla kɔa yaa taqlida inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtaduna yẽ soaba bal kɔa tõnd me sã n sok ba bãmb sãn ta sãn sok b ge yãmb yeta buud watame yaa bũmb la n na n kɩta buudã b meng pa tõe n kɩs vẽenemã zug kɔa. Nam nan paasa pʋgã yaa parce que mi yetɩ tɩ ned sã n tɩ pʋʋs wala ne kʋʋrɛ pa yãagda. Wala pa yãagda. Pa yetɩ yaa pa mem zak yẽnda. Yaa mem yɩɩde rãmba la rẽ fãa gill bala yaa tɩ sã n maane baa yetɩ sib daar pa pʋʋsda yeelame ba tɩ sãn maande kũumã yɩ wata tolle tɩ tõnd daar fãa tõnd d kũum n sa tɩ tõnd zĩ zak n tɩ yʋm tus ned me tɩ yã wã bãmba ne pa pʋʋde yaa woto ba. Donc yaa yɛl bala tõnd me. Alhamdulillah, mabita se yãmb geta Alhuda télévision, radio Alhuda wakat kãngã de émission monta al islam wal mujtama ned moẽmã yiiba Cheikh Oumar ne Cheikh Sanfo naam ket n beed maodo. Cheikh Oumar na leb wa zugu la d tɩ yãmb da wilgame tɩ kũ-miuugã soaba menga Wẽnnaam waoogã la me pʋʋsda la wa yaa tɩ bũmb laara la pa na n paam ya tɩ Wẽnnaam waooga. Donc wala bõe yɛs n paas sã? Wala relle kɩta mosã tɩ yella woto mosã Wẽnnaam bala yaa wa Sɩk Harun da togsa Wẽnnaam yiisa ned fãa dũni wã la a korre yẽ me sẽn na n tũ sor ning n yɩ dũni reglem pa tõnd kuusgã n tõe n põs yel-kãngã pa tɩ n põs ye non kuu to-to fãa pa tɩ n põs rẽn kɩt moã tɩ fo na n yaa nina meng zakdẽ la wala ne ning n dag wẽ wala Sɩk Harun da tog neda maan kalem tɩ be tɩ yaa a buunda maan zakã pʋgẽ la sẽn maana tɩ loogã yẽ bõe bogenda maan bala sãn n dɩk sɛnda wilgame tɩ ned fãa yel yaa to sãma bõe bõe rẽnd mosã wã yaa yɛl tõnd sẽn gãlga bala t'a gãlgra yaa zɩɩlem yel yẽgre la yãmb ne tõnd zamana ka tõnd problème bedr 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 zĩig mosã ad yãmb ne lislaambã meng woto hakɩka de tõnd mengã koaba pʋgã lislaam meng woto tɩ yaa propre propre la n sɩd kõsɩd ne Wẽnnaam woto n yãg zɩɩlmã yɛla la kɩɩmsã yɛla woto de. Koabgã fo sãn paam bãmb piiga ges ya wɩsgo. Wallahi sɩda mam. Bala yãmb anda tɩ n bãngr yaa yãmb anda bɩ yãmb wa yeel nina t'a wẽnd ne Wẽnnaam a tara sũ-kɩra wẽndã bala ba ziri la yãmb wa yeel t'a wẽnd ne a yaaba t'a mi t'a yagdame a pa wẽnde. Bɩ n kɩɩmsa. Wẽnd ne kɩɩmsa yãmb n get tẽesã yella mi d tẽesã yella zɩɩlem yel sẽn yaa vẽelga la bãng tɩ lislaangã pʋgã fo yãmb sẽn dat n welg buudo sẽn wa ne Wẽnnaam wẽneg be yãmb kõn bãng wɩɩda buudã wẽlgde yãmb we wa ne tẽes yelle zĩig pʋgã bala sẽn pa tara buumã bal sakd n ba tɩ b yaa taaba tɩ yella sa donc yem tɩ neba b kẽ lilaoongã pʋgẽ Wẽnnaam t'a ya ayuha allazina amanu dkhulu fi silmi kafa wa pa kẽ gilli kẽ lilaoongã naoorã yetɩ naoorã be yĩnga sã n bãn yaa ya tõnd n togda sãn da mik lame tɩ yaa la wala neb yĩs ya wa zɩt b n pa karema n da be wa yel-kãngã pʋga fasemdame kɔa la wala limaamse neb ne tɩ b yaa limaamse yaa bãngdba bon yãmb yaool mim ned wa ned me sẽn paam n deesã wã tao dũnika fãa alkiyam daar yaa amaana Wẽnnaam n na n sok yaa Wẽnnaam nabi sallam la Abu Zarr ba rab rũud n bao tar ba neb yi beere y taoodɛ wa innaha la khizyun wa nadama alkiyam daar yaa yãnde a yaa nimsa b sã n deega bala n pa kõ a hake wa. La tõnd bon yẽme yaa sore neb yaool n zabd bõe yẽ tɩ zabd limaamdã poorẽ. Bala tõnd n zabd n data wa yaa tõnd pa mi yel ning sẽn be be laasrã wa ne ning sẽn fasma yel ning sẽn be be laasrã yaa tõnd n zabda yaa karama ligdã mala kũunã mala kɩɩmsa doosã la tõnd n bala donc d na n wa bõnda mosã kũumã yella mosã yãmb mim tɩ kũumã pʋʋsg yella belrmã yaa bala tõnd sã n bas kũumã n ba pʋʋsa t'a yaa kũm la d pa kos Wẽnd n kõ tõnd monga kũumã doosẽ yaool ned sãn maan kãadem yaa bɩ tõnd kos Wẽnnaam n kõ tɩ Wẽnnaam yaa fa la a yaoolsã ya fo me kos Wẽnd n kõ neda ned me wa kos Wẽnd n kõ fo la yãmb sã n dɩk ninsaal woto bala wa baaba n tʋg mumã pa pʋʋsd ye pʋʋsgã yɛla sẽn tʋg yaa doos yẽgre allahuma agfir lahu warhamhu wa afi yẽna sẽn tʋg yaa kʋsg yẽgr n na n kõ wã tɩ yaa diirã n wa nabi sallam meng n kõt vẽenem ned sã n maan karemd nebã n ta ne 40 tɩ ned fãa yaa kõsɩlame ne Wẽnd lagm n tar kab sʋka tɩ na n taab n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaagda Wẽnd yaagda mi tɩ yã fãa yel sabab sõmsã n paasd me nebã sãn wat kũumã zak n tɩ yaa Wẽnna yaa fa la a yaoolsã wa yaa wã fa balo tẽng wa la yãmb tɩ kũmi sã n kɩt bũmã bɩ kɩd n zoe yãmb la bas zaka kʋʋr pʋʋsga ka be wa alors que kʋʋr pʋʋsga menga dĩinã pʋgã yaa a tabna ne la ba nabi sallam sahab man kadam yam le mihin wan zindi gar kʋʋra pʋʋsg la kʋʋr pʋʋsg tabndame tɩ ba nabi sallam ka ra kʋʋra kʋʋr wa fãa bõe kɩt lilaoongã pak ra noora a yaa sore n na n kɩt kiidame n paam doos n zãag kɔa woto la sẽn data me kɩt yãmã n ges yaa mim tɩ pagã yẽnda be tɩ b zĩnd tɩ imma tɩ yaa pagã mayara wa a bʋʋla la n tog hadisa kɔa la a yeelame tɩ yaa aswade yaa ned yaa sablle imma tɩ yaa pagã mayara wa kaana t'a kumul masjid tara piida ne biyo sala misira la a manegd misira kɔa Wẽnnaam wa n bũmb t'a maan kaalem la a kaalmã yɩ yʋng tɩ sahabsã rɩka n tʋg n solg solgã pa tog nabiyo sallam bot nabiyaam meng wa pa na n sok yelle la be tɩ adama na kaal bãmb tɩ sok nabiyaam tɩ bõe yĩng tɩ pa tog yẽ la be tɩ bala a kaalmã wã n kata bãmb me pa rat n nams nabiyo sallam kɔa bala neda pa tar ziir bãmb ne bãmba nengẽ ba pa rɩka tɩ tɩ nabiyo sallam me tɩ a buud yẽ pãag ka yaoogã zĩiga tɩ wẽnd tɩ nabiyo sallam me tog n kos Wẽnnaam n kɔa fo neeme bon leb n leb ya woto a Najashi Ethiopie naabã wã maan kaalmã mi nabiyo sallam paag ka wala wʋm t'a maana kaalem la nabiyo sallam yetɩ b yik saab yik n na n pʋʋsa la salatul gaibe kũum ka yam n fãa ya bõe bala ãn ka zaman ninga yaa pa lislaam zaman b tõe n dɩka tɩ mumã baag n pa pʋʋsa nabiyo sallam yik n na n pʋʋsa n na n wilg tɩ yãmba bɩ t'a sã n maan kaalem baa t'a bee zaman zẽng menga lilaoongã pʋgẽ yãmb tõe n pʋʋsa salatul gaibe fo ba gete rẽnd kũum pʋʋsg pa lut kɔa a neng baa ye ka be yaa n lut kũumã pa kĩ yãmb taoor pa kɩt tɩ kũumã pʋʋsg lʋɩ kũumã wa ye ning ning fãa baa yaa sebg n dɩka n kell n fuga t'a yɩ zom n loog tɩ pa yã yaa wo pʋʋsrã lame rẽnd yaa tõnd bãng tɩ yãmã pa yɛl yel bil kɔa tɩ tõnd na n wa be misã wã yetɩ tõnd yaa limaamse la d sagd yaa waazo maandba n tʋg n yɩl yooka menga tõnd menga woto wã sãn pa tõnd menga mi wa bas moorã yɛl sãnda bala sã yaa wa dĩinã baabẽ wã rɩla tõnd basa zagd yaa kasem tɩ tõnd fãa na n taab n zĩ tɩ ned wa be dĩinã pʋgã bala n tʋm sẽn pa zẽma tɩ d sĩnd n gɛt tõnd ka wa yella yẽ kɔa. Donc zikãngã mosã fo Umar na wa zikãngã yãmb wa ne a wat ne gom kẽego parce que zikãngã me yaa yell n be beene puisque tɩ b yet fo sã n yaa wala ned sẽn zems wala biig n yaa bɩ-poko n na n dat n dem fo yel-kãensã buudã b tɩ fo ninga kʋyame fo pa tar zʋgde tõnd na wa wa zʋg n bãnga zʋgdã meng yaa bʋgɔ zʋg-sõng yaa bʋgɔ yaa bʋgla tõnd yãgema dĩinã tara zʋg-sõng ne tõnd menga zʋg yaa bʋglɔ. Tɩ wilg yẽnda tɩ d bãngẽ pa limaamdã sã n ges limaamd poore ne be beene n zab limaamdã poore ba tõnd gom tɩ limaamd weoog pʋgẽ maand wa yĩna me yaa alhamda sẽn karem la tɛk bal la ka sĩna kella fãa tʋ pa naa wa. Donc a yaool n deega limaamdã hal n tõnd zaba zabrɛ, hal n tõnd sãam sãanga yĩnga yaool pa mi yel ning bɩ pʋgẽ yẽ me yaa sore naoã zugu la tõnd n be kũm-yũugã zugã. Hakɩka ma bɩ n be alhaal ninga yaa bũmb n sɩd yaa pakr yelle a be tõnde vɩɩmã pʋga, a be tõnde ne taab soka tɩ tõnd be rũnu-rũndã tõnd yaa lislaamba la sã t'a yel-kãnsã buuda tõnd tʋgd n bao tẽng soam dãmba b neb sẽn pa lislaamba tɩ b maan yel-kãng kõdo ya wala tõnd lislaambã pa kõ tõnd yiib sẽn yã wã pʋgẽ ye la moẽm wilkã sã na n gese sasa bɛr-bɛr woto fãa b ki kũm-yũugã buudo toor-toor hal tɩ permi sũur yẽ noogɔ nebã man ki alhaal kãngã wã tɩ pʋʋsba hal n maan b doose la ne sã wa tõe lislaam tõnd bãnga lislaangõ bãnga nin-sõmdem t'a wa seka na wa accident ou bien bõe rog n zoe bõe pagb kʋʋm rog pa yɩ rogmã pʋga tõnd dɩka n tʋg n mume wa morã wil ka bũmb ninga tɩ wilg wala bõe dɩka n gaas n bus woto. Hakɩka pa tõnd diine pa sagl yã wã d fasmd dĩinã wẽna ket d fasmd dĩinã nam. Cheikh Omar, yella ket n yaa yell n yaa hakɩka na sã mi tɩ bũmb tõnd ketame tõnd paase na n tog n ba bũmb ning be mosã yaa ned fãa yik bãng ned woo ned Wẽnnaam wa n bot yẽ la kũmi responsable t'a rɩka n tog n mum woto tɩ b pa pʋʋsã n pa soa la yaa yẽ me mitĩiri bɩ a yɩ pra tɩ alkiyam daare Wẽnnaam suiselem kũmã na yãlsa ne Wẽnnaam taoore sika bɩ naam parce que hakɛ wa. Ya hakɛ. Hakɛ sãb ko hakɛ. Bara fo yɩsa f mong neda. Mong neda. Fo yɩsa f me na n kẽ lilaamã zũnuuf la lilaam ning sẽn pa maan kaset la pa mi wã yẽ Wẽnnaam sẽn kɩl la n baaba la yãmba neb ning yaa lislaamã maan kaset tɩ yãmb mengã tara kõ sã yaa bala kũum tara alhaal yaa fo pa tar koɛ wã wala fo sã n ta la ne me maanda pʋ-peelem dɛ wã yãmb sã n yaa lislaam n tʋg n ta mi tɩ ned maana kaalem sor zugu asina ta ki sola kõsa ta ki ma ya wala koom n dɛɛ ta ki bugum n maan wãna n dɛɛ ta ki roog n loe n laba ta ki maa pagã sẽn kell n kʋm roog n kell n maan kaalem kũi zugu tɩ yãmb mengã ta beene n tar kaset b rat n sogla ning sẽn pa zẽm lislaoongã neda lislaoongã manegem n be ne yãmb yãmb maan pʋ-peelem. Yãmb pʋ-peelem y sã n maan la pa sã n maan pʋ-peelem pa tõog yẽ Wẽnnaam zẽkd n baas yeelame la yãmb mengã sã n yar n sĩndi yãmb pʋg dãmbã tɩ b sɩd na n dɩk nedã tɩ mumba baa tɩ y na n taab n pʋgd zɩrg-zɩrg n deed be alkiyom daar Wẽnnaam soka y fãa rẽnd yaa tõnd mengã bãng tõnd maanda yɛl vɩɩmã pʋga ge wala yel-kãensã yaa yɛl nebã sẽn pa n deem ne wã yaool wa tɩ bao raar n zĩnd wala tɩ fur bɩ zulkr yaa yetɩ rẽnda bõa ne lislaam kɩɩmsã mosã doogã tɩ bãmb gee wã yaa tɩ bõa ne f maanda bɩ yaa yẽ t'a tõg ne rɩɩb yella la yẽ yella yaa zuda yaa mi tɩ yã wã yaa vẽelga ned sẽn ki vẽelg tɩ yãmb yaa sẽn pa tõog n maana doa t'a yaa kũm yũngu tɩ limaam yik ne a kasa bal n tʋg yãsbe tɩ muma woto bala yẽ meng yaa kaset tɩ b na n mum neda n pa pʋʋs n pa mum n pa so n pa nin-kãnge la yaool wa zĩig zabre tɩ b wa ne lek b tãmba ne kɩɩmã doa sãn bao ka be yaa wẽnd la maanda. Yel ka be sɛ sabo na wa yãmb zugu gomda yaa woto ra tɩ bõe sã n yaa tɩ daa ninga limaam min be beene dee limaam be yoore la b leb n tʋʋr yella n kẽesd wala zɩɩnemã pʋgẽ woto wã yãmb tagsã pʋga yaa la limaamda hakɛ wala pa mi bɩ yaa fasãngã bɩ yaa bãmb menga gesame tɩ dĩinã ne yel-kãensã buudã tõnd naaga taaba. Bon, sã n ne wala zĩ-kãngã wɛɛngã yaa bon tõnd neng wã parce que karengã yaa yel-soalem kareng yaa b yetɩ wala kareng tɩ yaa kareng woto wã ne wa lebg tɩ lebg tʋʋmd zugẽ wã yẽnda la problème sãn pa re baa gaf rãmba sẽn karemda moẽmba fãa gilli sẽn raoog moẽmba fãa gilli surtout sã wa tõnd ka yõs taaba d sẽn karem gaf rãmba sã yaa gaf rãmba sarsg d fãa gill zemsd taaba la ãmb maa yik n tog n dɩka n tʋma yẽ mosã la problème parce que wala modã sẽn togsa wala sẽn gom kũm-yʋga yaa tõnd ka karembg kʋda wala moẽm kʋda tõnda madrasa koam menga wõnda d yolsd bil-bil ka sã n yaa karem-bok karem-bok moẽm kʋda mor pa be be fo sẽn na n gom risala tɩ pa Kuran aya ra taoore ar risala la tõnd sãn tog n kẽ wala risala n bote Samradani wala Abi Zaid al Qayrawani a tara baaba sẽn gomd wala a kũ-rãmba bõnda bee ne a gafa soab togsã bala kũum meng sã n wa ki wala bõe we-rũms yõk ned n wõbe baa yaa nuga tɛka b sã n yã b pʋʋsda lame tog muma b pa rigda n tɩ mum wote. Risala pʋgẽ risala pʋgẽ mo gaf-kãngã yaa mam sãn pa tõnd madrasa koamã n wõnd d pa nan gaf-kãngã sã yaa bãmb neng fo sã n yel gaf-kãngã tɩ risala bala yaa Kʋrãn ayar bala pa yẽrgd tɩ wɩsg me sɩdra pa tõe n karem n taa zĩig wã kɔa wala la woto n be bʋa la maan wã tɩ wala sẽn be b meng karem dẽndã wã yã la b bas wãnde donc yaa sẽn yetɩ karengã ne dõnd b pa tagsda tagsa tɩ yaa tõnd mika d saamdãmbã tɩ b maand woto hal tɩ baa fo meng sãn togs yetɩ mam meng karem yã la woto la baa ne rẽd maanda woto kɔa a buud yaa woto donc yel-kãyã buudã bala sẽn dat bala yaa sẽn yeta bala tɩ yaa wubrẽ wã la yella kɔa yãmb meng mime tɩ tõnd meng sẽn zĩ woto tɩ sã yaa ne wa tõnd dog village wã. Ne tõnd koam nins n dogdba, tõnd liimaangã pa yembr abadan. Hal baa rũndã fo sẽn yɩ village wã depuis tɩ b wʋb fo ne yel yaalsã tɩ f sã n yã woto a maand wala tɩ woto woto, bãng tɩ hal baa rũndã fo sũurẽ wã a rabeem ket n beeme. La neb nins tõnd dogb rũndã tɩ bãmb meng yã wã pa tosg b sũur wã, bãmba sã n yã robga baas yaa tɩ d b n gɛta kugr bala pa nanda pa yɩ. Donc yaa wubd kãng la problème, parce que fo meng yɩ karen-biig n karem karemb kõ tɩ fo karen-saamba wubd fo be, fo zakẽ wã tɩ b wubd fo ne yel-kãyã tɩ b sɩd yaa ha yaa woto la pa maan koe. Fo baa fo wa n karem n ta to-to sã n bõn Wẽnd meng n yiis fooga toore wa Wẽnnaam sẽn sɩd wat n wa ne nina tɩ yaa wa Wẽnnaam maane tɩ yẽ menga wa nabiyaam nao nek neba. Yẽ soaba tõeme n yi wala bilg rɩk wa Cheikh Abdul Wahab wa a roga zĩig yaa masɩɩb zĩiga, a karen-zãmdãmbã fãa yɩ masɩb la yẽ wa welgem tɩ yẽ ɩɩda welga ne nebã bal kõ sãn pa nin-kãngã buudum. Fo sã n doga fo n wat nemba tɩ yaa sɩda bala la rẽnda d pɔg woto. Nan paasame gomda ba tõnd sẽn be wagd kan vʋɩ woto wã wala tõnd d kẽem namba wat yɩ tɩ zĩig wala sã yɩ tɩ wala village n watẽ so a takada ning sãn get yãmba ra maan woto tɩ kisame, ra maan woto tɩ kisame. Fo wa tɩ ya bõe la fõn kisame, fo bãng yella võore ya wa yãmb yẽ na n kõ yãmb tɩ yãmb gomda yaa sɩda wubrã meng yẽgr wã la sẽn wa ne yel-kãngã buuda la. Est ce que da ning me pa mikame tɩ yaa bõe pa wala bõe loɛɛgã menga bõe ka yel yella bala yaa loɛɛgã bala ket ya yɛɛsa wa? Wuba ne loe kãngã, parce que tõnd nengẽ tõnd limaangã, tõnd bãngba tɩ yaa tõnd limaangã ashhadu an la ilaha illallah bala tõnd limaangã de la n ka pa maanã la tõnd sẽn maanda kɔa. Rẽ n kɩt baa sã n ges moẽmba neb yetɩ mak kɩf-n-dãmbã meng sẽn fasam shahada n sõma sã n yeel nebã yetame tɩ yaa gom yooko la pa gom yooko, mak kɩf-n-dãmbã sẽn fasam shahada la ilaha illallah yɩɩda tõndo, parce que bãmb nengẽ nabiyaam wa yetɩ yeel la ilaha illallah pa toog ne bõa neb n dag yetã yaa boto bɩ tũ fo dĩinã yʋʋm la tõnd tũ yʋʋmde la bõe a yeela aja'ala al alihata ilahan wahidan. Donc la tõnd yetẽ wã la d pa maan ilahan wahid wã. Donc zĩ-kãngã tõnd sã n da tõnd menga karemda shahada woto la tõnd pa fasemda yɛla kɔa kẽer la b tolg yeelba tɩ fo no dĩinã d bas dĩinã toore la tʋm kaane fo meng ye pa mi bʋg la dĩinã toora ka ra soaba la bõe. Mam tẽeda mam kẽng logtr yire woto tɩ mam ne logtr pa wʋm taabe la yel noor tɩ modɩ sã n kẽ ka bɩ bas dĩinã la wala me rẽnd fo pa lislaame, lislaam sẽn ta n kẽed roog fãa dĩinã n be taoor taab pʋgã sã n mik tɩ lislaangã pa tõe n kẽ tɩ fo gom dĩinã gom fãa kẽerame n geta fo yaa mutashaddid kɔ. Donc yaa wubr wã bala problème sã yaa tõnd mengã tõogame tɩ bub tõnd tɩ tõnd fasem tɩ dĩinã gũbga fãa fo pa tar fo sẽn na n kẽngẽ wala da rɩ soab sẽn yeel tɩ la yahilu limuslimin an yashraa fi shay'in hatta ya'lama hukm Allah fi. Tõnd fãa ka noor lasdari yo pʋg woto moẽm kʋda fãa sarata la woto pa sõm ne lislaam tɩ f kẽ tʋʋm buud fãa gill kɛpɩ ha tɩ fo tʋg n bãng Wẽnnaam gom yetã pʋga la tõnd bal n ket n faood yẽ rãmba. Donc yaa yetɩ karengã ne parti ka yõsda taaba. Donc yam nan paas zĩ-kãngã wã yaa wala limaambã yella ina tɩ tʋlem ke tõnd wala be tɩ tʋ limaam nan gãdɛ hal n tõnd zaba n tõnd ki a poore limaangã poore tɩ yaa wa ta yel-kãngã tɩ b tõnd welge tõnd tõnd saasa tõnd tã n kõ bãmb rãmb buuda. Sã ne wala sagl sẽn be be bala rẽn n bala yaa tõnd bãngba tɩ limaamã meng bãng tɩ yaa mosɩɩb bala b n dog n fo wã bilgr buud yaa wa gouvernement sẽn na n ta n bool fo saka pʋga zagla rũndã tɩ yaa ka yel sã n maan saka pʋgka fo zak wã la tõnd wata sika be fo ming mimba tɩ yella b n dogl fooga. Donc Wẽnnaam me gouvernement yɩɩda woto fo me sẽn sakd fo reega lislaambã taoor soab wa bãng tɩ fo sã n pa tẽ tɩlga alkiom dal fo paam masɩɩb kadalika tõnd sẽn ne tɩ f sã n tẽ tɩlg me f paamda yel-sõm bɛda a sɩbgrã me yaa me modɛl woto. Donc a yiiba a yel-sõmda paamo ne a zunubã paangã b fãa bedrmã t'a pa zeesd yaa tʋʋm bedre rẽnda fooga limam sãn da min tɩ yaa tʋʋm la bool n na n dogl fo pa waoogr la bool fẽn na n waooge tõnd pa na n zab taabã poorẽ la problème mosã tõnd fasmame tɩ yaa naam sã yaa ne limaangã meng yaa naam a tɩ wa tɩ yaa tɩ yã wa mam saam gãngo limaangã la sẽn boond woto mosã. Donc sãn pa bãmb buuda bala wala n zɩg tɩ yaa a zagd dãmbã sãn pa bãmb buuda ãmb yaa mam saam gãng n pa basd m saam gãngẽ baa tɩ na n yɩ sabab hat tɩ b sao taab tɩɩm saoodame tɩ pa get yẽ soaba tɩ yaa problème pa get yẽ yaa problème nina limam nina meng taoore gãngã zĩige ned baa sãn ka be ned pa tõe n be taoor n pʋʋse. Donc d pa rɩka tɩ yaa dĩin kɔa sã yaa dĩin bala fo sã n wa tõe fo sã n pa tõe bala ned n deegde fo sã n wa be fo sã n ka be ned n deegde problème ka be bũmb dag yaa sõng taab n tʋg n bao laare pa dũniyã wɛ ned yẽ n togd maam kiba tɩ ned yẽ la b kõ limaangã ka wogdɔ ka t'a karem alhamdu. Donc a poorẽ dãmbã sũurã pa yʋ ne alhamdu tɩ be alhamdu pa sõm t'a sũurã yik t'a kẽng n tog n bao mõra to tɩ mõra me neda sẽn togs tɩ pa mõra n togs mam neda sẽn togs neda to sẽn togs maamã kɔa la n yeelame tɩ mõra yeelame tɩ fo a zagla pa alhamd pa sõma ye bon mam yet n bao a yeel kãngã pa zems kɔa ra yaa tɩ yãalame watame sõng tɩ maneg bilga. Donc a yɩɩd woto wã ned sũurã sãamame hal t'a tog bãag maan n maan kaalem ned mam yeta yaa ned sẽn me mam meng mii ne ninga sẽn yetɩ. Problème la yella hakika la n pa zĩnd kae. Mam mi sẽn maana kaalmã soaba sẽn togdã wã me, a soaba meng zaka la wat n tɩ mam yãta kɔa. Donc yaa sẽn pa mi bũmb ning n be a pʋgẽ wã, ratãmba tɩ tõnd zão na n dee limãngã bɩ d bãng tɩ yel ka tɛk n be saka pʋgẽ. Ned sã n maan kegre, parce que rẽ n kɩt tɩ be tɩ wala baa bi-pugl sã n wa rat n fudda wa t'a sãn pa tar ned n na n yɩ walin maana, limamã n deegda walin. Ned wilgame tɩ fooga limamã, fo yaa wa gouvernement sẽn bɩ fo saka pʋga. B sã n na n wẽg biiga, fo sã n yaa fo défendame. B sãn na n wẽg paga, hal tɩ be tɩ wala pag me ne a sɩd, pag sɩd sã n pa zãada sõma, t'a sã n dɩka zu-loɛɛg n tog n togs limamã, limamã welgda fura ne taab sʋka. Rẽnd limangã pa loe t'a wa n pʋʋsa kɔa. Yẽ yaa zĩig yãng bal ka ye sãn pa re tʋʋma dag me. Donc tõnd pa mi bũmb ning bɛla, tõnd pa mi yɛl ning n bɛ. Tõnd zab taaba zĩig fo sã n pa bãmba zakẽ ou bien zak n ka fo tõn yɩ limam, tõn yɩ limam pa mi tɩ yaa yel kɔ. Tẽedame tɩ yaa naam wa rog mika naam bala tɩ na kãngã rɩk tɩ na biiga zagl wa, tɩ na biiga zagl wa. Bon, mi ka ne naam pʋsẽ pa tũ taab zara taaba yã wa yaa tʋʋm la b rogd pʋgẽ. Tõnd faamdo nam. Cheikh Omar, fõn tar gom ning tõnd tɩ fom tara bũmb tõnd paas wala limamba yella sʋka. Aywa, bismillahi rrahmani rrahim. Relle se Harun sɩd wa ne gom ne yaa gom kasãnga limanga yella ya wala sẽn gom limanga menga pa wala fo lɩ taoor n pʋʋs nebã bal la zu-lɛɛg wã me ba tara zu-lɛɛg zata bala lilanga ya dinin wa dawla. Dinin wa dawla. Ya dinin tʋlg n gubg n tõe n dɩk n gouverne tẽn-tõore hal tɩ tẽngã sãn nig lilaoongã gãnegda lilaoongã pa dĩin sẽn gom ad n bii ne a soaba Wẽnnaam sʋkre la sõma bal kɔa n bas dũni wã ye. Lilaoongã gomda fo ne Wẽnd relation la a tõnd ne taaba la yãmb meng sẽn na n tũ sor n tõog n me dũni t'a sõng yãmb tɩ yãmb laasr marga. Lilaoongã gubga fãa rẽkɩ lilaoongã tara pale rãmb wɛ, n tar justice wɛ, n tar ministre dãmb la a tar gouverneur dãmb n tar fãa yʋy ning tõnd sẽn wʋmda fãa gil kɛp. Lilaoongã la tabenda lame sã tɩ tõnd meng na n pa mi tɩ d na n wa dũni t'a wa bee mosã wa. Rẽnd tõnd segdame n faam yel-kãnga la yella bella mosã limama formation da segd zĩnd ya be la problème formation da segd n maan la formation me bãngr n denga taoore tɩ formation wã paas bala fo tẽn tara bãngre la fo n tar bãngr ninga tõog n dɩka moã tɩ ned wʋma võora la ned naf ne wã yẽ me ya formation toor wa la yẽ ka be bo. Donc kɩdame tɩ tõnd sẽn tara na n togse tɩ ya wa n na n wilg limama bala wala Cheikh Haroun convient n wilg bãmb me tags tɩ ya responsabilité kasẽnga tɩ Wẽnnaam soka yelle yã n sõngda bãmba tɩ bãmb menga tẽe tɩlga n paasr mam na n tɩ paase ya. Tõnd bãng tɩ mor pa rɩt ra bɛɛme. Ayo, mor pa ra bɛɛm dɛ, mor yaa rao sɩd sɩda tɩ sã n yẽ ne wala tɩ rog n tog sɩd pai woto wã baa ne nif na n pusga pai a togsdame kɔa bala yaa n tog nabiyaam sal yaa reem yella d ke nabiyaam salam ge fo yãmb na n vʋɩ ne taab sãaba tɩ sar yel paam ne tɩ b segd yãka hat tɩ b sɩd yik yãka amma isia pa sahaba la a pa laoba n kʋ yoobã poorẽ a wẽna ban kʋ nabiyaam sal b pʋʋsa lame ne sẽn yɛ kũm yʋnga ne sẽn yɛ zũnug tʋʋme la a tʋm tɩ b yãka sãne wa zamidi ya wa yaa paga yaa yẽ me bɩ pore pa laoba t'a kida b pa pʋʋsa la hal tɩ sahab zẽng Omar yeel nabiyaam salam tɩ a tusalli alayha wa hiya zanat, fo na zak n pʋʋsd neda yoome. Nabiyaam salam tɩ a tuuba tuubgu tɩ b sãn dɩka tuubga na n pʋɩ Madin zazama sekdame tɩ pʋʋsa wa t'a seka b kẽadẽ tɩ pʋʋsa wa la mi tɩ pa yoob zug la n raba t'a kɩ tɩ b kell n pʋʋsa wala la mi tɩ nimbãan-zoɛɛgã bee yɛ. Sɩda wɛɛngẽ. Tõnd sɩda wɛɛngẽ wã tõnd n zot taab nifã bee yɛ. Tõnd neng menga tʋgs neda sɩda menga pa na n yika zoobdo, pa na n mooga nifri ya sɩd zaal la bala sãn deege sãm reta a log la bãmba nengẽ wã pa sɩda bale fo n tʋʋlga meng na n ka wa yɛla pʋgẽ la pa basde la ge sahaba n tõe n mi maan yet nabiya sala sũurã yik t'a yik n dʋk kolba zĩig pʋgẽ maa baalo aqwamin yafaluna kaza kaza ya bõe tɩ ne maan t'a tata nifrã meng woto wa ka ãnda munziru gensh ya ned n yãs bala n bugda a poorẽ dãmba. Bon, donc lilaoongã pa tõe n dee woto lilaoongã taoor saad yaa rabeem bala ya lama lama bala zot nebã nif sãn wɩse pa na n le wa ne yolgo bon ya yẽ nebã karama d yaalsa. Pa tẽegr nebã dĩyã tɩ ned meng zĩig ne meng yaa pa mi ne ka sãn paam tẽegr ba tẽesg bale hakɩɩka. A nebã yaa nebã wɩsg meng woto wã yaa sẽn pa mi. Ya sɩda. A bilgr yaa wa koamã tõnd sẽn wubda fo yã biig sẽn wubda baa sẽn sãam kao pʋgẽ pa yɩda yii. Ya sɩda. Wɩsgã fãa yaa sẽn pa wuba. Ada bisa alhaala ya woto wɩsgã fãa yaa sẽn pa wubi bala yãmb dat n bãng ne yãmb geta zaga nins wubda sẽn yaa sõma wã yãmb togd n mikame tɩ zaka yaa koam pii sẽn be be n wat n dere pa yɩda yeba yi. Ya sɩda. Fo na n tɩ ges a zak ning me tʋlg n bas wubda. Ya sɩda. La yaa tɩ neb nins me sẽn deeg n misã wã taoor yaa limamã la zẽng n pa rẽ wã bãng sẽn data yɩɩl n nara d zẽkr bala a yãla sɩda. Yẽla sɩ wala. Fo sã n sõng ned zĩri zugr kãnga. Ne fo sõng yeta sũurã noomã wã la a mim tɩ fo pa tɩrgã ye. A mim kay. A mim wa. Ara parce que mi ti pa ni mama la. Bala, ana ko fo en wa. Bala yãmb n get misgã pʋgã yaa b mi wã ka mon ning maande a tar mõra zaa t'a pa sakd yel yaalsã dɛ bãmb menga yel yaals la bãmb pa sak bala bãmb tara yɛla n dat n togs ye la ne tɩ a tɩ sã yaa mõra zaar yaa yẽ kẽeda fãa la mõra zaar yẽ pa nong yel yaalsã dɛ yẽ n dat tɩ fo sõng yelle tɩ fo nong yel yaalsã. Subhanallah. Yaa yãla tɩrg bal quoi. Nta wala barka wala ye nafa al soma wi ta sai alhamdulillah wakat ni puin ko tonda wakata pidame runda rap kele wa ni kumi go zugu ne ton me al adam to me pon la ton tem ti nafa me émission me raba la auto ya ton dina ne ton vuima to ton dikin tip taba ti taba pam di zugu songo yar fa zugu do yar fa za sen yar fa village gomda fa tu abe ton za son abe ton kem na fo ya ton do ton mi ran gomda pani zenge bo ti na taba mange ti ni la ta manale ti tab sida ti sida e bala al kyom dale nyor tar nyor isambire tab dunya kame al kyom dale me nan le ba taba wona man gurum ne nda mo bita ser pour ka sana barka sew mar jazakallahu khair. Amin rabbal alamin. Ne ser sanfu jazakumullahu khairan. Donc wakat ni mpuy ko tono ton nan basa zingan ko ne bataba ti wakata pidame al huda antenne zugu ko to wende yam yak wakat kan kire al huda wona ko yam ile somde wona kora yo pone la feti le pam taw émission zugu al islam wal mujtama pam le tinga taba wonam goma ne wonam mituma alayhi salatu wassalam goma al hala dikin songol men dina puwa wa hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasul.